Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas, anapaulwan, na ipaidam, apamatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagsaran ti Paktorya pagtrabtrabahwak, bakit? Iswa kapilitan, mangkita ak iti sabali a pagtrabahwak. Kasano nga rodan lakay? Imbag ano at damasara ka madagos. Imbaga ti katrabahwak, nga adda kanumang lukat a Paktorya ijay ilimi. Ijay kami nga mapan agaplay. Paktorya ti? Paktorya kanu ti noodles. Padasan mi, barang maawat kami. Sapay ko mga rod lakay. Tani, kasanon ti pagbiag tayo no awanin trabaho. Sapay nagado ti anak ta. Uwan nga rod. Sa pahila ko mga rod bagat, tamaawat kami. Ay, kaasimat dagiti ubing nubilang. Apay anala daw ka manen asimangpat. 4:30 ti dismissal yo. Ngam anya ti orasan. Kwananang, da kami nga minti naglinis iti rumi. Sa adayong mati pagadalan, nagnaakpay. Daytakat ti jak kayat kan ka. Naglaing ka nga agrason. Kadalan kan tupay makitam. Apay nga taaka na yun na pagungtanak ni nanang. Katpad no matipagpagak. Anya pay latar aramidam. Inka agsukatan ta sublatem toy adim tadda papanak. Darasam. Uwan nanang, inakon. Mabayag ka din ni tatang ije na pananna, nanang? Mabalin, ngamin, urayan na numaala itinagaplayan na trabaho. Agyan ka din ni tatang ije ilita? Kat agyan tayo mo dito ili tayo, nanang? No lakit di taag permanenten ton, sumurot tayo ije lugar da. Ijay tayo matan nga agnaan. Kasanon di pa nagadal mi? At damat pagadalan ijay. Umalis kayon ton ijay. Imbag ijay taasidag tayo iti pagtrabahuan ni tatang nyo. May mayat ijay, tas asidik ti pagadalan ngam dito'y nanang. Dito'y, adayo ti pagnaan amapan iji pagadalan. At tagayang plano yo amapan ijay lugar nila kay mao anak ko. Wan tatang, imbag ijay taasidag ti pagtrabahuan ni Arman. Ken asidag ti pagadalan dagiti ubing. Ay na maikawa kamin to kininanang yo, no awan kayon ditoy. Saan na bali tatang? Tagbati pa'y nilablin ditoy. Tapno adakad kadwayo. Ay, imbag no sana kumarayo jay ubing no mapan kayo. Di na maipapilit ti kayat na tatang. No iso timbagak, iso ti masurot. Isu ah. Imbag lang nga ibabaon mimat kininanang yaw. Un tatang, para luto, aglaba ken aginaw matan. Iso ti mabati a para dalos dito'y balay. Kunaklakit din numapan kayo amin. Nadamag kumat apo manaw ka no dananang mo dito'y lugar tayo. Tasurutan da ni tatang mo iji lugar da. Uray siyak sumurutak tumat. Jak lakit di kaya ti agbati. Nangag ko ti saritaan dananang mo kun nanang ko. Ibati da ka kano, tapno adda kadwa da lulo kan lulam. Pudno ka di dahi tanang ngag mo. Apay nga ibati dak ditoy. Di mo ka di kaya ti agbati ditoy? Sigurado lakit di akailiw ko ida. Nang rona numabayag ajak makita ida. Ay, di day tanto ti bagam ka ni nanang mo, tapno di da ka ibati. Apay nga taasyak tinapili ni nanang nga ibati. Nagado kami mat nga agkakabsat. Dinak nga takay kayat. Apay nanang, ibati dak kano inton mapan kayo ijay lugar da tatang. Kat, anya ko man mabati ka.
Imbag lang adda katulungan da lolo kon lolam ditoy. Nilaangan manang. Wano ni ading ko ti ibati yo. Apay asi katag desisyon. Ti kayat ko ti masurot. Saan ket ati kayat mo? Diyak kaya tagbati, nanang. Sumurot ako, mamat. Adu tayo unay, ket kurang ti pagplete tayo. Adayo ijay. No agplete tayo amin, kurang ti kwarta tayo. Sana bale, ta sumurot ka inton umay atawan. Apay asyak tinapili yung ibati, nanang. Di nagkadikay kayat. Ay unay kan, tila sasawag. Ingkaki di agluton, no di mo kayat ti makaraman. Oh, apay ngagsangsangit ka ngaglutluto. Kayat mo ka di ti agbati ditoy. Inton mapandananang ijay lugar datatang. Diyak kaya ta. May mayat ijay lugar datatang atas asidag ti pagadalan. Jakmat kayat ti agbati, manang. Ngam sana kayat ni nanang nga sumurotak. Agbati ang kano. Ano sa mo na? Sumurot kan tumatla siguro. Amang ano kaungat na kaninanang, may papilit mo ti kayat mo. Nagbayagmat nga unayan ti makatawan. Sakbaya sumurotak. So, sige ano saklatan? Tapno di nagkagura ni nanang. Ay, si Kalabli, agsingsingpet ka dito yang. Amangan no inton awan kami kat day tagbalbalog tar aramidam. Panawandak lang arudan. Kastupay lang, ti bagada. Oh, apay adi ka sumungbat. Dinak ka dinangag. Nangag ko. Nagbastos kan nga ubing. Dayta ka ditin sorokan ka, Nagalas ti uwalim. Kay kayat yung iti dagiti kakabsat ko nga miti siya. Gaputa siya ti kalaadan nga anak yung. Kasasao ka. Nagbastos kan. Dumdum nga gakmat, nanang. Anya nga'y kumati ibagak. Ay, mala. Umay na kami itulod. Tabagkatam dagiti daduma akargami. Tasaan mi amaawit. Apay ka na yun ka naliday. Kailiw ko ngamin dagiti kapamilya. Cora. Saan mo ngamin ida pampanunutan tapno day mo ida kailiw. May kawak launay. Taawan dagiti kakabsat ko akaidak. May sa ngamin ti siledmi. Jay baby lang ti kaida ni nanang itibangir asiled. Dalolo kan lola mat iti sabali asiled. Kasta ka di? Ay, kasi kamot nga ron. Ala, umay kakit di. Inta makiayayam iti volleyball. No agmay-may sakalaang ditoy, ad-ad nga agliday ka. Sige man nga rod. Barang mailiw-liwag ko tiliday ko. Wan, mailiw-liwag mo dayta. Nang runa no agay-ayam tayon. Ala, umay kakit din. Ay, nailat to'y bankhouse apagyanan tayo, bagat. Intun awan trabaho ka. Intayo mga ramid iti kalapaw tayo, tapno may mayat. Wensa na kay. Nagmadimot dito Tamay-may sa ti paglutuan. Kan may sa ti banyo tayo kat nagadu tayo. Huwag nga rod. Ay, awan trabaho mi intun pigata. Intayo man kid di kitaan ti bakante alote, iti asidig ti kalsada. May mayat sa ngagpaiso na kay. Makagarawak iti husto no kabukbukudan tayo ti kusina kan banyo. Sana balay, adu mo ti kayo iti masakupan ni tatang ko. Isun ti pangalaan iti mausar. O ala, intayo amin kadagiti ubing. Tapag titinulungan tayo adalusan, sakbay nga ipatakder ti basit abalay. Ay na, agtal na kayo anak ko. Agtitinulong tayo kitdi, tapno madalusan to'y lote. Mayat nga agpaiso dito'y apagbalayan, tatang. Isungarod adito iti napilik, tamayat. Asidag iti pagadalan. Ken asidag mat iti kalsada, apag naek, amapan iti trabaho.
Sana mabaling nga balay kayo dito. Ah, Saan nyo ako kuha dito? Hindi kukuha yun, timagbalayan nyo. adayo ngamin ije masakupan mi. Palubusan na kami kuman. Sana mabalik? Alang arod, anak ko. Pumanaw tayon ditoy. Tatang mon saman sinang iparit nga agbalay kami ijipatad. Nagimot kayo. Apay ngamin, no iti masakupan nyo ti pagbalayan nyo. Adayo nga rod, kuna ni tatang ko. Jak amo ka ni tatang Isu ti kasaritam, sana siyak. Agbalay kami laang mat ijay. Saan mi mo't atagi ko ang tidagayo? Saan yung agpaiso nga alaan? Ang amno at agbalay nga kada kami. Oh, kasanon? Ay, kasta ka di? Wen, kasta ti kuna ni tatang ko. Pagbalayan ka no ti kakabsat ko day jay. Ay, kasta ka di? Kuna ngamin ni tatang, abasit ka no abalay ti aramiden mi. Saan ka no mata konkreto? Uray pay. Kasano nga no agbalayan dagiti kakabsat ko. Ikatanyo ka diti kalapaw yo. Barok, nabayag ka din nga agtrab-trabaho dito ipaktorya? Uwan tata, hindi nang lukat dito yung apaktorya. At daakon dito eh. Madlaw ko, kat nasingpat ka nga agtutubo. Nagagat ka pa eh. Kasta ko maamin nga agtutubo. Saan mo tata? Narigat lang amin ti agpalpalastog. Tas ang sangaili akla dito eh. Uray sa nga ili ka. Tasan ka matabarumbado. Akas iti dadumang agtutubo. Ngamin, dagiti agtutubo dito eh. Makibarkada, ken agbaluglaan ti amuda. Ayun gayam baraw ka. Kasano ka anak ka umay dito lugar may? At da kalugaran mi anay kamang dito eh tata. Isu tinangawis kanya. Nagdagsan dagiti ginatgatang ko. Dadapay 25 kilos abagas. Marigatan nak ang mga wit. Nana, marigatan kan samet. Ay, uwan barong. Nadagsan, taad ngamin bagas. Siya kun ti mga wit iti bagas. Taasidag kami mat iti bank house, nana. Ay na, agyaman ak unay barong. Anyay tayong tinagan mo? Roger, nana. Agtrab-trabaho ak iti faktorya. Ay na, imbag man baro. Dito'y kat ado ti agtutubo nga awan trabaho da. Tinaganak da ti agtrab-trabaho. Kasta ka di, nana. O sige, tapagkatakon da itabagas aginatang yo. Saan ka di asa nga ili ka ditoy? Si Kakumboy? Sa nga iliak, ngam sa anak akumboy. Tinulungak lang ni nana, tanadagsan dagiti awit na. Inawit mo ti karga ti sabali a tao. Kumboy ti awag iti dayjay, saan ka day? Saan mo adisturbuan ta tinulungan na? Apay, no si ka, maawit mo ti maawit na? Kaya't nakadimot nga itulod no nadagsan ti awit ko? No agpada kami iti kadakkel. Maawit ko ti kargam nana. Basitak pa'y ngamin kag. Ay na, sa anak amamati nga itulod nak no dakkel kan. Imot ken paidam ti puliyo. Saan mat? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napaulwan. Naipaiday, apamatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsara ti pagturya pagtrab-trabahuan ni Armand.
Isu a kapilitan anapan nagtrabaho iti kaluklukat a faktorya iti lugar da. Simuro ti pamilyana, ngem imbati da ni Lovelyn. Nasakit nga rod tinakam ni Lovelyn, ngem awan tinaaramidan na. Iti mat faktorya, naamamon ni Arman ni Roger, amay sang agtutubo, nga impagarup na anasingpat. Iti sabali abangir, naliday ni Lovelyn, gapo tamailiw daytoy iti pamilyana. Iti may sangal daw, nagkita da Roger kan Celia iti tiyendaan. Kat dita, tinulungan ni Roger ni Celia. Inawit na ti bagas, kat intulod na daytoy. Iti dalan, nasabat da ni Jared. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan kami mat nga imot nana? Damagam kin ni tatang mo no anya ti inyimot na. Apay nga ta, ako na nga imot ti pulimi. O, apay ana pa ulimag ka. Nautob mo ka di apod no timbaga. Diyak amo ti ibagbagayo, nana. Sige, aglisi ka nga rod di tadalan. Tamag na ni manong mo anakawit iti bagas. Di mo ibaga ako kwayo manen ti dalan. Jemot na simpot abaro tinang itulod kan ka bakat. Tinangtanam ka di? Saan lakay? Disnudo mat anang itulod kanyak. Nakitkita nak siguro dito ibang house. Talagaan na simpot day di abaro bakat. Nagagat ije pagtrab-trabahuan mi. Kayat mo asawan. Amamom day di abaro? Kanayon ko ang makita ije faktorya. Saan amatagtagari? Nagagat. Nasingpat nga rod at talaga no kasta. Intulod nakpay nga rod. Hun nga rod bakat. Manmanon tikas diya nga agtutubo. Pudnot ako namlakay. Nasabat mi ni Jared aputot din ang iparit nga agbalay tayo iti solar na. Kat inumsi nakit din ni Roger. Di lang nagbainan day diyang ubing. Inumsina ti may sa abaro. Masurunak kadagi di apuli. Paidam da. Ay, bakat. Nadamag mo ka din. Natay kano iti aksidente ti kaanakam ije lugaryo. Anya? Asino ang kaanakak? Jay driver nga anak ni manang mo. Naidumpar kano tilugan nga iman maneho na. Tanag maneho anabartag. Anya? Ay unay matan tigas-gasan ti kaanakak. Ubing pailaang natayan. Lakay inak nga rod ije lugar mi. Inak matkitaan ti kaanakak. Ay katun kaasimat da bayaw kan abirat. Ay, nasapa a pinanawan ti anak da. Mapanak inton bigat. Agsubli aktukal pasan ti sumagmamano nga aldaw. Noawan ko matrabaho ka, mapanak mat. Kasano nga'y dagiti ubing, nudwata mapan. Siyaklatan ti mapan lakay. Narigat mat no panawam dagiti uping. Nang runa kat babasit dapay. Awan ti kadwada lakay. Saan ka siguron analiday itanya? Tanakita mo ni nanang mo, Lovelyn. Kasano ko matipan nakakita? Kadyak pa'y matnapan ijay lugar da tatang ko. Anya? Kayak mo asawan? Saan nga imay ni nanang mo dito'y balayo? Nakitak mo't ijay natayan. Naramanak pa'y nga rudjay tinapay nga insangpot na. Anya? May iliwak kadakwada. Itatas imangpet. Di pa'y nagpakita kanya. Nagdiretso gayam ijay natayan. Gapo nga tatadadalolom kan lolam ijay? Di dakin tugot ijay natayan. Tasyak tinagbati nga agpakan ka dagiti baboy. Aso, manok kan pato. Kayat mo ka di tamapanta ijay natayan? Bambantayak pa'y matilot-lutok a binugbog akanan ti baboy. No panawak, amangan no makapuurat. Kaasi ka mat.
Di ka pa'y makapanaw iti balayo. Amom, iti balay mi. Ninanang ko ti akin trabaho kada kita. Di na kumaayayan, Cora. Ngad-adda makariknak itiliday. Kaano nga ta mariknak ti pamatagdakan niya. Patpat ganda ka mat siguro. Naira na lang adi na nasangot ti may diti balayo. Ta ijay natayan tinapanan na. Siguro maladingit anak laang. Tapirmi nga iliw ko kadakwada. At dadamat gayam iti asidag. Di daman lang nagpakita kanya. Apay analiday ka, apok. Umadan iti bakasyon iti pagadalan, lolo. Mabalin ka di mapantaag pasyar iti ayan dagiti kakabsat ko. Ay, sige inton makaurno nga kiti pagpliti ta. Agpasyar taman nga agpaiso iti lugar datatang mo. Sige, lolo. Agat-gatang ni nanasyon iti ledangan kan ledag. Inak to agala. Tailakok kan kwa na. Tap nga damat pagpletik. Sige, apok. No nagaget ka lakit di ama panagala. Makaurnong ka iti kwartam. Lolo. Awisak ni Cora. Tap no adda kadwak amapan ijay taltalon. Mala, makaammo ka, apo. Imbag ka na sabat ka, Cora. Oh, awisan ka kuma. Tama pantaagala iti bisukol kan ledangan. Ilako ta kan ni nanasyon. Ay, wan ngagpayson niya. Aglaklako ngagpayson ni nanasyon iti kabisera. Kayat na nga ta? No, ado ti maala ta? Kayat na siguro, Taka na yun mat nga agpakabisera. Agurnungak ngamin iti pagpletek. Tamapan kami ko maagpasyar ka ni lolo ijay lugar datatang. Agpasyar? Kayat mo asawan? Agsubli ka matlaang dito'y inton pa nagsasarap? No mabalin, ijayak ko man. Mailiwak ngamin at talaga kadagiti dadakkel ko, kasamot kan kadagiti kakabsat ko. Sa bagay, no siyak mo ti bati da, mailiwak mo't amangan no maamon ni lolom nga da planom asan ngagsubli. Amangan no di nakan kuyogan amapan ijay. Di mo ngamin ibagbaga, Pangaasim, Cora. Lolo, umanay mat siguron tinaurnong ko. Intan ijay lugar datatang. Nga mabiit tala ang ijay, apok. Masapol nga agsubli ta adagos. Ta adaw ti ubrak di taoy. Wan ko naklatan. Ngam inton adda kami ijay. Agyana ko na ijay. Jakon kaya tagsubli ditoy. Apay na pauli magkaapok. Wan lolo. Uray mabiit talaang. Hanggang inton adda ko na ijay. Saan ako nga agsubli? As-asidag ti pagadalan ijay ngam ditoy. Nagadayo apag naan. Mala, agrubat ka nga rudain. Ngam basit la nga badom ti awit tagsubli tamot la adagaos. Wan lolo. Hanggang inalak ti saan pa'y analabaan. Talaba akon ijay, lolo. Manang, nagbasit matanday ti asilid. Kunak ano ijay balay da lolo ti paggigyanan nyo. Adayo ngamin ti balay ni lolo ditoy. Adayo ti pagnaan ni tatang nagtrabaho iti bigat kan malam. Iso dito ibang house dati pagnanaadan min. Nagbasit asilid. Nagrotap ti katre. Umuli ka pa'y. Ay, si ka lovely. Anya tikat katawaam, Ay, pasensya ka nanang. Naragsakak lang amin. Diyak matan nalapdan tinagkatawa. Inkayokit di sumakdo, tawan danom. Wan nanang. Manang, intayon sumakdo. Sige, intayon. Da kami mo na dito'y pagsakduan. Naudi kayo. Iso ang maudi kayo mat.
Napuno matanday taawit yo. Da kami kumamatan tani mumalaman. Nagbasit ka nagkutong ka. Ngam dakal matday tatimbam. Uray Ay, basita, yan. tanapig sa akmat. Ay, asino kagayam? Kabsat na kakadini Mayla? Ay, nagado kayo no kasta? Ay, Apay, parikot mo ka din o ado kami? Ni tatang ni atag parikot. Saan kat asika? adayang bagak aparikot ko. Makakatawak lang amin. Gapo iti kinaaduyaw. Aglisi kagit di, tala akong titimbak. Napunon. Alam lang basit ako tong. Ay, anyagayam tinagan mo. Barok, nadamag ko nga agawid ka kano ije lugaryo. Wan tata, agsakit nga min ni tatang ko, katawan mang talon ni titalon mi. Agsubliak to dito barang alaan dakto pa dito paktorya. Ang kasanon, no di da kan alaan. Kapilitan nga agawid ako nga agtalon tata. Pagmayatan na ti adda talon na, taurayawan trabaho ma. Adda ti talon. Wan tata, iso na lang taguray ka pa iti sumagmamano a bulan, sakmay nga agapit ka. Sa bagay, ang imbag ti adda ngam ti awan. Nataltalgad ti adda talon na ngam ti awan. Wan matkit diya tata, into nagsweldo tayo. Agawid ako, tayo nakagtalon tata. Manang, asino ka di dyan naglastog a lalaki dyan pagsakduan ti danom? Anya tilangana? Iladawan mo man? Jack kursunada ti panagsasauna. Natayag. Kasla nagmursang. Ha? Kumanatawa pa'y. Imbaga nakit din ako tong kan basita kanong. Siguro. Ni Jared. Nagan na langan kat Jack magustuhan. Ang mga no italaang day taagoram kenkwana. Ang mga no inton masakbayan kat sabalin. Saan mo to nakagura? Kasano ko maasabalin to? Basta kagurak. Gapo ta ibagbaga na ako tong kan basita. Ubing ka pa'y mat. Dumakal kan to Samangan ka ngamin iti ado tapno lumukmag ka. Nagkutong kamot ngamin. Pangaasim matan tatang. Diyak kaya tagsubli jay lugar dananang. Kanayo na kamaililiw kada kayo. Kanayo na ngagsangsangit no agmay-may saak. Dayta at ibagam kaninanang mo. Pangaasim matan tatang. Da kayon timang ibaga. No siyak timang ibaga. Sigurado adi nakpatgan. Ibaganan to nga iso kano ti masurot. Saan ka ta siyak? Ibaganan tumanan. Nga awan ti katulungan dalulo ijay. Kayat mo ka di dito. Uwan tatang. Diyak kayatan ti maisinang kada kayo. Sige, tagsarita kami kaninanang mo. Uwan tatang. Talaga akayat ko ditoy. Diyak kayatan ti mayadayo kada kayo. Ken maysa. Nagadayo ti pagadalan iti ayan dananang. Nagadayo ti pagnaan. Uy, apay nga adda ka dito yung nagti-classroom. Sika, basit kan kutong. Ay, ingka ijay room ti grade 1. Apay, grade 1 ti panagkitam kanya? Katuan mat. Basit kan kutong ka. Uray basit ka kuma. No napintas ka. Angam saan mat. Apay, anya ti panagkitkitam di tabagim. Ni Adonis? Ha? No saan nga Adonis? May sa Adon. Anya Adon? Duldog ata iso? Di kan sapay agdigdigos? Ha? Kanayon anamurseng ka?
Anya? Sikakit di Pangit. Anya tinagan mo? Si kala ang tinangibaga apangitak. Si kakit ni laad ka. Anya? Kanayon kayo kanong agsubang ka ni Jared, di pagadalan nyo. Kasano, naglastugmat ngamin, manang. Kunamlan asino naggwapo. Amom ka di? Ni tatang natin nangiparit, iji pagbalayan tayo kuma. Ay, isugayam ti ibagbagan ni ading apaidam da kano. Amom ka di? Nabainan ni tatang iti daydi agundaway. Pinabainan ti ama ni Jared. Ay, kasta ka di, manang? Nagkita kami. Pabainak man mo't day at Jared. Ibalas ko ti panang pabainda ka ni tatang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te seryetayo itaalawas a napaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nasdaaw ni Jared iti imbaga kankwanan ni Celia, apaidam ti pamilyada. Iti sabali abangir, nata iti kaanakan ni Celia, isuan nagawid da ito'y iti lugar da. Kat nagdiretso iti balay tinatayan. Nadamag da ita ni Lovelyn, kat ad-adda na sair da ito'y. Gaputa saan man laan nagpakita kankwana ti inana. Idinadanon ti isusurot ni Lovelyn iti lugar da Armand. Nagkita daken ni Jared. Kanayon asutilen ni Jared. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Iso akaguran ni tatang ti pamilyada. Gapo iti panang pabain ni tatang ni Jared kan ni tatang. Kat no nagsingpot ni tatang, pinabainan dakit din. Nagkita kami. Pabainak man mo't day at Jared. Ibalas ko ti panang pabainda ka ni tatang. Saan kayat ni tatang ti kasta? Di na kayat amakiap-apa tayo. Sa anak mo't amakiapa, manang. Pabainak laeng. Uray Sige ka. Amangan no pagsublin na kanina ng ijay lugar da no kastam. Ay, wan ngagpaiso. Narigatan. Iso adi ka makiap-apa, wan. Bayam latta, no adamang sutilkan ka ditoy. Dida kalaki didangran, bayamon. Umadan iti panagturpos tayo. Siguro, sikati kabasitan, kakutungan, kan kapangitan. Puraw kano tibado tayo. Anyan to nga tatitsuram. Siguro, white and sisit. Inton madanon ti graduation, agdigos kamat, takanayon ka anamurang. Nya? Si kaalaad. Ha? Kas kala duduogan akabutan na ti danom. Ha? Siguro, pinaginawan da ka iti manok asaan nga agdigdigos. Anya? Nagadun ti imbagam. Basit, pangit. Uray basitak tanalaingak. Si Kay, nagdakkel ka, ngam awan ammom. Dandani di ka pa'y makabasa. Anya? Tilay bagbagam. Masipat ka makitam. Padasam taporwakan ka iti ado atapok. Tapno kas kala naglukmag amanok iti katapukan. Anya? Maysa!
Duwamot Apay, si ka lang ka muna ti agbilang. Anya? Di ta ka malangan. Medyo nabayag at di ka nagsumli, Barok. At na siguro nasawam. Awan pa'y asawak, tata. Noon da kumamayat kanyak dito, hindi mabalin kunti mga asawa. Kuha, Barok. Awan dagiti babalasan ko dito, kunada. Sumangpat danto kano iti mabiit. Nakitak ida idi ubing da pa'y laing, tata. Babalasang dangag pa'y suitan. Ta medyo nabayagan ti pan nakakita kadakwada idi. Nang runa dyan may kadwa, nagpintas na jay. Noon ti may kadwa, nilavlin day jay. At napilpilyana day jay. Ang nagagat, Barok. Lablin gayam tinagan na. Nakitak idin day jay, idanda kayo pa lang iti bank house. Saan nga minan nga iti bank house ti ayan may, Barok? At dan kabukbuko dan may abalay. Agriring amin dagiti babalasan ko nga awan bukod da silid. Mabalin mo to ti pumasyar ijay, Barok. Cora, idi ubing tapay, kanayon ta nga kuykuyog. Itatababalasang ta. Di ta ninamnama nga agkita ta dito'y kabisera iti may sa restaurant. Agpada tapay a servidora. Kastan sa tikonada a friends forever. Agsarak at agsarak ta iti masakbayan. Ay, wan gayam. Adda ka din nagaramkan ka? Adamutan. Hangam, awan kursonada kadakwada. Kayat mo asawan? Saan ka pa'y ana in love? Saan pa'y friend? Si Kaa tinaka-in love hak. Lalaki, ti kayat ko asawan, friend. Awan pa'y friend. Saan pa'y ana in love? Ay, wan gayam. Awisan ka man. Agawid taman kit di balay mi. Nabayagan ajak nagaw-awid O sige, tapno makitak mo ti lugaryo. Ay na, nagpintas gayam ti lugaryo, friend. Imbag dito'y tada paktorya pagtrabahuan dagiti tao. Ijay lugar ang naggapuan tayo idi. Awan. Mapantapay aglaklako iti ledangan ken ledeg. Wala. Tapno lang ada pagpletik idi nga umay dito tilang parikot. Kat masapul asakdon ti danom ijay tangke. Adayo ka di ti tangke apagsakduan ti danom? Asidagmat kit di. No kayat mo tagdigos. Nakabado ka nga agdigos ijay. Ngam no di mo mat kayat. Sakduam ti pagdigos mo. Kat dito'y balay nga agdigos ka. Di si babado aklaangan nga agdigos. Ngam ti sakduak pa'y ti pagdigos ko. Ala, intaman nga rod kitaan day ta pagsakduan nga ibagbagam. Intaman agdigos kan sumakdo. Sige tapagpasyaran ta. Bangala ta nga rodan ititimba. Tatarman, ada kayo ka di. Umayak man. Ay, awanda, Barok. Ada na pananda. Asino ka ka, de? Katrabahwak ni Tata Arman iti Paktorya. Ay, kasta ka, de, Barok. Ay, jak matamo no na pananda. Umunag ka, tauraya mida sumangpait. Saanin, Lolo? Di magasak lang. Tada na panak di taasidag. Nadamag ko dito'y gayam ti balay da Tata Arman. Kunak no dada. Ay, sanda mo't siguro nga agbayag ijay na pananda, Barok. Urayam langan, Agsubliak to langan, Lolo. Di magasak lang amin. Makamukha nga rod, Barok. Ibaga tulangan kini Arman, adi magas ka. Asidagmat gayam, friend. Ay, asino day ta sumungan? Nagtaarmutan no asino day ta.
Jared! Ay, itayatan titimbata, tapumanawtan, friend. Ha? Agsublitan to nga umay aggigos. Anya? San abagay tinapintas ababalasan ti sumakdo? Ha? Sika ka din dayta, Lovelyn. Ay na, nagpintas ka maten. Ay, Itaman pa'y nga ibagaman na pintasak. Saan ka di ako tong kan pangitak? Ha? Saan mat Lovelyn? Lipatam ko man ti kinasutil ko idi ubing tayo. Sorry No kayat mo, agparinto mga paitisangom. ala, Lovelyn. Among matan ti sorry, Jared. Ay, nagtarmatan. Saan akas idi alampong kan namurang? Sige, agsakdo kayo. Taitulod kayo di balayo. Asiwak ti timbayo. Saanan? Kababain matkan ka. Ha? Apay day ta kayo. Asiwak ti timbayo Mabiglang Tasiwak. Inasiw na matan adi na oras. Kaasi kayo mat. Babalasang kit din, nakasusuon ititimba. Ala, intayon. Nagpilit ka. Sikat makaam mo. Yam amok gayam tigayam ko. Iso ni Cora. Ay, Cora. Siyakmat ni Jared. Tikagurgura idi ni Lovelyn. Idi ubing kami pay. Hi. Kanayon nakmat gamin asutilon idi. Saan itan, Lovelyn? Tanagnakam akon. Saan mabalin asutilan? Tikas labitwan kapintas, akaskan ka. Unay katakas labitwanan. Nalabos samot daytan. Jak kayat ti pannakisiningad ni Lovelyn iti anak day apaidam. Kanayon na pa'y nga itulod ti sinakdo ni Lovelyn. Masapol asaan nga agsiningad dagiti dua. Madlaw ko anaragsak ni Lovelyn ang makisarsarita iti day ti lalaki. Awan to pa'y trabaho na. Day tala agbartak ti amuna. Isu masapul akasaom ni Lovelyn. Amangan no adda panggap na amang aram iti anak ta. Jak lakit di palubos aday jay ti pagtinagan na. Awan to pa'y trabaho na. Awan tinasaya at amasakbayan na iti awanan trabaho at tao. Ay, uray siyak Jakmat kayat ama isagmak ti anak ta. Isu akasaritam ti anak ta. Sigot ka di nga agkaapaan idi da Lovelyn kan Jared, manang Mayla? Ay na, mortal dang agkabusor idi, ading ko. Awan ti andaw, adi da agapa. Agkaklase da, ngam kanayon da nga agapa. Anya daw unay nga iti pagapapaan da, manang. Sutil nga min idi ni Jared. Irabak na akot tong kan basit kano ni Lovelyn. Ha? Ibaga na, apangit kano. Ibagamot ni Lovely, adongrit kan laad ni Jared. Ngam ita, madlaw ko naragsak da adwano agkitkita da. Kanayon pa ni Jared dito'y balayo. Wen, day ti madlaw ko. Anya nga ti resultan to ti amin. Panagkunak, no arman ni Jared ni Lovelyn, masiguradok asong bata ni Lovelyn, manang. Sigurado laki di asan nga umanugot da tatangkan na ng iti relasyon da, no, kas pangarigan. Ay, masiguradok nga daman nga rodan paglidlidayan ti gayam ko, manang. Manan? Apay anay bagam amanan? Idi nga min imbati yu iti lugar tayo, maasyanak kan kwa na. Takanayon idi nga agsangit, tamailiw kano kada kayo. Kasta ka di? Kamamok day ta Inrem-remedyo na pengarod tinaglaklako iti leddangan kan leddag. Tapno adalaang pagplete na amapan iti ayan nyo. Kasta gayam. Di namot impagbagaday ta kada kami. Ti among mi, kat ni Lolo tinang plete kan kwa na. Agayat ka kadi ka ni Jared, friend?
Italang anak kariknak iti kastoy, friend. Ay, naragsakak no makitkita. Amom, kuna ni manang mo, asaan ka no nga umanugot dagiti dadakkel mo, no karelasyon mo da Jared. Anya nga iti aramidag. Nalidayak no jak makita ni Jared. Kabailam ka di asupringan dagiti dadakkel mo. Itala nga makariknak iti kastoy. Hangam, dagitin samot dadakkel ko tilapad iti pagragsakak. Ay, nagrigat mo ti Sasa Adam, friend. Ita ka diti kunam, apan ang itulod mo kini Cora. Wala nang. Itulod ko iti pagluganan na. Tagawid ka no iti lugar ang naggapuan tayo. Mala, dumagas kanto nga rudan iji tiyandaan. At danas kan nga aramidak, iso asi kanton. Ilistam nga ro dagiti gatangak, nanang. Nakalistan, tapno awan malipatam. Groceries kan agas ti nakalista. Gumatang kamatan iti bangus kan may 1 kilo a karne. Wala nang. O sige, ing kami nga rudan. Mapan kami, nana. Agyaman nak iti panagyan ko dito, iti sumagmamanungal daw. Awan anyaman na basang. Umay kantumanan. Tapay ag merienda, Lovelyn. Ha? Apay nga da ka dito eh. Ang mga nada makakita. Kat ipulong da kadatatang kananang. Naibaga kanyak ni Cora, nga umay ka dito'y tsindaan ita. Inta pa ije kantin, inta ag merienda. Awan mo't dakas nga ramidag kan ka. Samay sa, mabiit talaang. May sa tilugan na agyahe iti purok tayo. Amangan lumapanan. Mabiit talaang mat. Dita ngamin makapag sa uunay ije purok tayo. Ta, kusilapan nakmat ni nanang mo. Mabiit talaang nga ruda. Ag merienda kan agtungtong talaang. Oh, adan ti jeep ngagbibiyahe. Ingkay sabten ni Lovelyn. Naggapuwak ijay, nanang. Ngamawan ni manang Lovelyn. Na, napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunadamat, akadwa na kanu ni manong Jared, nanang. Nabati da kanu ijay palengke. Anya, napnapanandan nga eh. Sumangpet tulang day di babae ta makita na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kanayon asutilin ni Jared ni Lovelyn. Banag akasurunmat ni Lovelyn. Kalpasan ti panagturpos da. Nagduma ti nagadalan da. Isu adidan nagkitkita, iti sumagmamano atawan. Iti may sangal daw a panagkita da. Adda mariknada ana isang sangayan para iti tunggal maysa. Nadlaw matdayta ni Celia. Banag adi na pulos anamungan. Iti matsyendaan, inawis ni Jared ni Lovelyn iti kantin. Naliwayan da ti ipapanaw ti kakaisuna a jeep nga agbibiyahe iti lugar da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apang matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Napnapanan na nga rudan. Kasanon timpagatang ko. Kunada,
Akadwa na kano ni Manong Jared, nanang. Nabati da kano ijay palengke. Anya? Napanandan nga eh. Ha! Sumangpot tulang day di babae. Tamakita na. Nanang, amangan mo't na udi, ta intulod na paimot ni Cora. Sakbayan na pa ninja tsindaan. Tigarang kandyang babae. Apay anak isinarak ni Jared. Naira na siguro anak kita da ijay Di mo man ikalintagan ti kabsat mo agarang kandyang. Ngam ka sano? No adamot na kataktakan na, nanang. Kasano da ito yan? Napanan ti Jeep. Sigurado lakit di nga agungat ni nanang. Anya nga ti paglugana kitan nga agawid. Sikamat ngamin. Saan ka nga agsangit? Agpaituludak iti may sa abarkada. Adda motor na. Iangkas na tang agawid. Kasanon ti kargag. Iremedyo ka. Ninamnama da siguro ang naglugan na kiti Jeep. Di ka nagdanag. Makasangpot ka matlaang. Ngam sigurado nga agungat da nanang. Gusto na. Masaksakta na ka. Numakit-kita kang agsangsangit. Oh, adda ni Lovely, nanang. Nakalugan iti motor. Inton makasangpat. Ibagam tao may adagos dito'y ayan ko. Wan, nanang. Inakpay sabtan, tada karton nga awit da. Grocery siguro day jay. Ibagam takartingan na. Masurunak iti inaramid na. Nakisinarakit din iti day di alalaki. Apay asaan nga ijay jeep tinagluganam. Ijay kat motor, tanakiangkas kapay ka ni Jared. Agong ungot ni nanang. Napnapanam ngamin aya. Nagmerienda kami laang mat ijay kantin, manang. Idi mapan kami iti paradaan. Awan mo't kan ti Jeep. Ay, kasta ka di? O sige, orayom ni nanang takasarita na ka ha. Orayom dito eh. Hoy, babae! Sa dino tinaggakwam, ha? Nana. Day tati maganap mo tagarang gandyang ka. Sorry, nanang. Jack na abutan ti Jeep. Ti kunamkit di, nakisinarak ka iti dayjay alalaki. Awan trabaho dayjay, anya nga iti maalalam kan kwa na, anya ti ipakanakan ka, bato! Jack, madam mo nga kita kami ijitsendaan. O diliniklikam ko ma, talaga kit di nga ingagaram ti nakisinarak kan kwa na. Anya nga iti masakbayam iti dayjay a tao, papakpakan laeng iti inana, ngamin balog kan sadok. Sa anak mo't nga agsapsapul iti boyfriend Apay nga rod anak isinara ka kan kwa na. Imbagami asaan ka amakisiningad iti dayjay a tao. Imbag tasimangpet kan lakay. Agasam, nakisinarakit din tinalaing nga anak mo kin ni Jared. Kasangsangpet na. Kadwa na dayjay lalaki. Kat, Agasam, agkaangkas day ti may sa motor. kasta. Jaklakit di kayat day di alalaki a para iti anak ta. Anyan to ngay ti ipakanakan kwa na no bilang kat balugmat awan trabaho na. Umayak man, tata. Ne, si kamat gayam barok. Umunag ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Thank you, tata. Myla, Lovelyn, mangyag kayo man dito iti merienda. Adda ni Roger. Kape, wano juice, tatang. Oray kape kan Diyos laangan. Mabit lang nga ro, tatang. Orayan tabiitan, barok. Idisok dito yan, tatang. Sige, manong. Agpili ka no anya ti kayat mo. Juice, wano kape. Agyaman na, kading. Nagpintasan da ito yung babae. Kursun hadak da ito, Sige, panawan kayo pa dito sa salas.
Tatang, Mano? Mabitlaeng, anak. Yam amo ka ni Roger. Ha? Katrabaho ka di faktorya. Iso ni Roger. Roger, isumot ti anak ko, ni Lovelyn. Ay na, may bagay lawan ay kan na tinagan na. Kas kapintas na tinagan na, tata. Wen, talaga na pintas ti anak ko. Tata, kanayo nakto ngagpasyar dito yung balayo. Adakan ka dayta, Barok. No arman nakaday di abaro. Saan mon apaluspusan? Naimimbag day jayan, ngam iti day di at Jared abalog. Lakay mo't day dya, Roger, nanang. Jak lakit di kayat. Kat, asino ti kayat mo? Jay sadot abalog? Ha! Apay, anya ngay ti pakandakan ka. Jak pa'y mo't kayat ti makiasawa Nang runa iti may sa alakay. Mano atawon ti agwat mingay? Di ka man agin lalaing si Kalablin. Amumikin ni tatang mo no anya tinasaya at parakan ka. Kan maysa, saan mo't unay alakay ni Roger? Jak narod kayat ni Roger. Sige, pilyam day jay abalog, talaksiden da kan nga anak. Lolo, ada papa itadanana Celia. Lupot sa dayta. Nakakitam kada silya, basang. Nagpasyarak iti balay da, Lolo. Impaw it da dayta idinagawi dak. Nalpas ka din, timparamid da abalay da. Wan, Lolo, nalpasan. Ay. Ijaydan nga agigyan. Ay naktuman na pumasyar. Tapno makitak ti balay da ako nam. Napayagan na jaknap na panijay. Mano natawain. Ay, jak samiten masurutan ti dala na mapanijay. Dakkelan tinagbaliwan na, Lolo. Ay na, mailiwak paikit din kadakwada. Tultulagan dan ti kalay sayo ka ni Manong Roger. Numabalin. Jak kayat manang. Ngam ko na ni nanang amasursurok kanu ngayatan. Mabalin ka di mo tigas jay. Di da ngamin kaya ti inaramid mo analadaw ka nagawid. Katkadwampay ni Jared. Saan kumot nga yung gagara day jay Nagmerienda kami laang mat. Kunak no dinak mapanawan ti jeep. Bakit di taada ni Jared anang remedyo itinagluganak. Rumbang laang nga iso tinangiremedyo Ta iso ti makagapo. No apay apinanawan na katijip apagluganam ko ma. Sa bagay mo't di manang. Ay, sapay la kumangarod. Tamasursurok nga ayatan ti tao nga ipaasawa da kanyak. Ngam numabalin. Jak kumapay kayat. Manang Mayla, pudno ka di makiasawan ni Lovelyn. Di na kaya ti makiasawa. Ngam day ti kayat dananang kantatang. Saan ka di? Aka sila no makiasawa iti di namat ay ayatan. Masursuro nanto ka no, tanasingpatmat ni Manong Roger. Sapay ko mga rod kasta, manang. Iso alipatam laangan ti kabsat ko. Awan maaramidan nyo adwa. Nasakit, manang. No adala ko mamaaramidak. Tapno saan ang matuloy ti kalaysa. Lipatam mo ti kabsat ko, Jared. Saan ani Lovelyn ti parakan ka? Saan ada kayo ti naikari iti tunggal maysa? Ingka agpili no anya ti kayat mo a wedding gown. Da kayon ate agpili, nanang. Apay ko maasyak. Kat saan mat asyak ti mangisuot. Basta no makita yung nga umanay kanyak, mabalinan. Makita yung mat, no hustuan no saan? Agsagana kakit di, taing tagpili, tapno maipa-reserve. Nanang, nasakit ti ulok. Sa anak mo't anapili iti isuot. Oray anya ditan. Talaga natangken ti ulong. Anya pa'y lati kayat yung aramidak.
Agtungtong palak matitikayat yu. Uray sumkad tiriknak. Sakripisyo ti kastoy nga aramidak, nanang. Oh, apay adi ka makaid na bakat. Pampanunutag timbaga ni Lovelyn lakay. Anyang amin ayat imbaga na. Kunak amapan kami agpili iti kawas na. Ngam ko na nakit din asyak kanun tagpili. Agpaspasugnod la siguro. Wan siguro. Ngamin, no day di adjared ti pakiasawaan na. Anya nga iti masakbayan nanto. Di mangarod agbirok iti trabaho na. Ay, husto ti kunada. Abulsek kano ni ayat. Lolo, mapanak iti lugar da Lovelyn. Umay kayo kadimat? Umadani kanon ti kalay sana. Ay, kaano ti ipapan mo, ta sumuro takman. Amangan no nalipatak mo ti dalan nga agturong ijaya po. Inton ka ni kadwa, Lolo. Dagasan kayon ton, tagkuyog tayo amapan aguray iti bas a pagluganan tayo. Ay, katuan aapok. Imbaglakit din tada ka akadwak. Nalipatak kung ti dalan, wag may sak amapan. Kinid daw ngamin kanyak ni Lovelyn nga awisan kayo kano, no agpasyarak ijay, Lolo. Iso pinatgak mo tikid daw na. Ay na, napasig nga minday nga apok kanyak. May kawak nga ro diti kaawan na ditoy. Mailiw mo't nga min kadagiti dadakal gan kakabsat na. Ay na, makiasawa gaya man. Diyak makaturog. Ay, bumangon hak. Oh. Salag aday ta. Nalukatakon ti tawa. Ha? Asino day jay? Agpay-payapay. Ha? Ni Jared? Rumarak nga ta? Amangan no makita dakdananang. Psst. Ay, psst. Saan nga agsardang agpaspaswit? Psst. Amangan no mangag ni tatang. Kat iso ti rumwar. Amangan no erganan na. Ay, inak papanawan. Ang ginaya daklaang. Ay, sapay la kuma. Ta saan ang makariing dananang? Apay nga dakat ito eh. Agawid kan, tamangan no makariing ni tatang. Pangaasim ta agawid kan. Lovelyn, adda motor iti asidag. Oh my God, agtaritan. Kartangam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Naipaidam, apam matag. Dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masak Bayan. Ti napalabas, nakapanawan ti kakaiso na ajip nga agbibiyahe iti lugar da Lovelyn. Isu an Arabian ni Lovelyn. Kat iti nakasangpat daytoy iti balayda. Pinagsasawan daytoy ti inana. Iti may sangal daw. Tinulag da arman ti pannakikalay sa ni Lovelyn. Ken ni Roger ang napingat nga agrayo ken kuana. Sumkad tirik na ni Lovelyn. Ngam nagtungpalatan
iti bilin dagiti dadakkel na. Iti may sa arabii asaan ang makaturog ni Lovelyn. Timmanaw iti tawa ket nakita na ni Jared. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Naipaidam apam mateg. Dito'y drama tayo ti Masak Bayan. Apay nga daga dito eh. Agawid kan. Tamangan no makariing ni tatang. Pangasim ta agawid kan. Adda motor iti asidag. Umay kan, agtaraytan, kartangam. Diyak kayat nga ilunod-dag. Mawatan na kuma. Oray makikalay sakit saan ko nga ay ayatan. Hanggang sikati ay ayatag. Ingkan, tamangan no makita da ka. Pangaasim. Sige. Tapno di na kasaktan. Pumanawak nga rod. Ngablaglagi pong kuma. Ngayayatan ka. Kasta akmat, Jared. Goodbye. Goodbye, Lovelyn. Asino di pimanaw? Apay arimor kasi kaagrang gantyang. Ni Jared. Nagpinakada kami. Iti ipapanaw na. Impakuyog ko kan kuana tiragsak ko. Noan niya man titdan ni gasat kanyak. Iti panakiasawak to kan ni Roger. Makaamun to ditan. Sige, panawan kayo, nanang. Bakit? Nangagko tinagsaritaan yung agina. Apay nga rod ngagsinnaay ka. Itala ang anangag ko. Tikas di apanagsaw ti anak ta. Madlaw na sa gitinakam na. Talaga kit di asukir nga inanak. Numaminsan na. Itingiwat arumwar. Ti ikis ti puso. Anya ti kayat mo asawan, lakay. Di ta mapabasol ti anak ta. Tanasaktan. Ngam. Maawatan nanto ti amin. Intun agangay. Umadanin ti kalay sa mapok. Rumbang kumaanaragsak ka. Nga maapay nga kulkulong ka dito isilid mo. Diyak ngamin kayat ipasawa da kanyak, lolo. Imbaga ni Roger nga inton malpas ti kalay sami. Agawid kami iti lugar da. May adayuak dito eh. Isunton ti kadanak. Sigurado ang mailiwak to kada kayo. Kasta talaga, apok. Ngamin to nagbaybayag. Mairwam kanton. Sana balay. Takunamot ni nanang mo anasing pa ti agbalin nga asawam. Mabalin ka di anilangan manang ti ipasawa da kan kuana. Ang musika nga ruti kayat ni Roger. Itatan alpasan ti kalay sami, tatang, nanang. Agawid kamin kinilabli jay ilimi. Ijay kaming ngagnad. Ay katun barok. Asawa mo ti anak mi. Di mo ko mapasangitan ti anak ko barok. Mangnamnama kayo, tatang. Patpat gag unay ti anak yo. Sige, agsagana kayo na. Taintun madamdama. At danti jeep apagluganan yo. Wan tatang, umay kayan to kumamatag pa share ijay. Uray da kayo mat. Kanayon kayo kumamat nga umay pumasyar. Di kay danag, tatang. Kanayon kaminto nga umay pumasyar. Lablin bakit? Aglubatan. Ingkamin, tatang. Basit mat gayam ti balayda. Madlaw ang marigrigat damat laang.
Kunaklakit din no adda mabalinda. Taday tati kanayon nga ibaga ni nanang. Oh, bakit? Apay adi ka matagtagari. Idi sumon tibag mo tagluto kan. Awan nga mindananang kan tatang. Napanda siguro jay talon. Ha? Oh, sige. Agluto ako. Ay, nabanugak iti biyahe. Maturugak pa'y biit. Ringan nak to no nakaluto kan, ha? Sige. Tagluto ako. Oh, apa analiday ka? Anya ti pampanunutan? Mailiwak ijay balay. Mabalin ka di apo masyarta ijay. Tapay ko ma. Gastos lang dayta. Kan tak-tak. Nagngina ti plete niya. Tapno basbasit ti mabusbos. Di uray siya klaangan ti agawid. Agsubliak matladagos. Tapno, makisinara ka kini Jared, kasta ka di? Apay ko maamakisin narakakan kwa na. Kat si kanti asawa. Apay nga rod nga gragot ka amapan nga oray may sam. Alaman? Ti pamilyak ti kailiw ko. Awan sa bali. Amok pa yan. Amangan mat no day a Jared ti kanayon mo apang panunutan. Iso amalmalday ka. Hello, manang. Imbag man tay mawag ka. No, di ka pa'y umawag, mag. Nakalipat kan samat ton. Adayo kami itiili. Awan pagludan ditoy. Kan may sa awan kwartak apag-load ko. Unay katawan pag-load mo. Ilakom dito cellphone mo, atop na da pag-load mo. Anya ngay ti lodak. No ilakok ti cellphone ko, manang. Si kamat. Kun kunaklaan, umay kayong doon ton kalaysak, O sige, manang. Taibagak ka ni Roger. Barang makaumay kami. Anya? Barang makaumay? Ay, ipasigurado makaumay kayo, Lovelyn. Wen manang. Ikarigatan mi ti dumaray. Asino man ang ti kinasarita mi ti cellphone mo? Ti ka di lalakim, ha? Ni manang dayjay. Mapanta ka no inton kalaysada. Saan ka no amabalin, adita dumaray. Ay, adaman nga roden paggastusan, kan pakataktakan. Maminsan laang mat. Intamutan kalaysa ti kabsat ko dayjay. Alangan adita mapan. Sige. Tapno di mo mat ko na. Mangiremedyo ak iti pagplete ta. Agyaman hag. Makapasyar tamat langan ije balay. Ta, adda kayat mo makita ijay. Saan ka di? Roger, Jack amuti bagbagam. Nadalos ti konsensyak. Hanggang unay kamatan, takasta ti panagpampanunot mo. Anya pa ilat kukuam. Aldawan ngam di ka pa'y nakaluto. Adda pa panakita. Nasakit ti ulok. Maulawag. Kan makabakbakwarak. Ay, sapay adda pa panakita. Diyas kikit iti kastoy. Sakit din ti agluto. Ay, malas abiyag. Unay matanti kastoy a klase ti asawa. Inton makaluto ak. Adda pa panaka. Sumangpetak to inton malam. Ti uray saan ka sumangsangpat. Nangag mo timbagak. Apay adi ka sumungbat. Wen, nangag ko ti imbagam. Nay, nagdakalan ta tiyan mo. Ngam nakasusuon ka pala ititimba. Ay alwadam abalasang ko. Amang ano maitublak ka. Narwama ko ni ti kastoy, tata. Ay na, siyak ide. Numasikog ni bakit kao. Ay jak pagtrabahuan ay tinadagsain. Makonsensya hakmat Kabaulak pa'y mat, tata. Agam ka sana no maitublak ka. Di ba ikat matangran ka kanday tasikog mo. Sige, tata, labsan ka pa'y. Sige. Agan-anat ka. Pati lakay? Gargaryam iti dalan? Ha? Nagdakkel lang aroden ta tiyan mo. Makigangantil ka pa ilahang iti lakay? Abay, di ka mabayin.
Nagrugit ti panagpampanunot mo. Imbes sa sublatam ti timba at sinusuon ko, ngam kastagit din ti bagbagam. Uray lakay pagatapam. Anay ko, Oh, nasakit ti tiyan ko. anya ti mapaspasamakan ka, ah? Aganagak sana. Anya? Di, mapantan di ospital. Dagan ka, nubantayan naklatan nga ganak di ti balay. Sige. Tay nakibaga ka na nanang. Katuan da ka amapan di ospital. Kumusta kan, friend? Nadamag ko nga da ka dito ospital, iso nga imayak. Babae gayam ti anak mo. Agyaman nagtaymay ka, friend. Panaganak ti anak ko iti Lovie. Ayan ti asawam. Apay nga awan dito ospital. Ti inanat imbaon na akaduhak. Ngam adan sa napanan na. Iti dayta na pasamak. Maawatak asaan ka napatag iti asawam. Sa bali tinang kadwakan ka? Saan kat nga iso? Ay, unay mo't daytan. Ay, sorry ha. No nasair ko tirik na, friend. Pudno mati ibagbagam Jack pulos marik na ti pamatag na. Di na amo ti mangipatag. Tila ang bagi na tinapatag kan kwana. Uray masaktan tirik na. Awan anyaman na kan kwana. Unay mo't lang araw dun tigas-gasak mo, friend. Ay, gayam. Saan ama ka umay ni nanang mo amang patanggad kan ka? Tanaganak mo't kabsat mo. Isulakit di ti patanggadan na. Saan asika? At na kaibaga kanya kanapan kano ni nanang mo di takabang-ibang aporok. Tagbirbirok ka no iti agbali nakatulong ni ading mo. Adda ka din nakita na akatulong? Amok pa yan. Apay asaan nga imay dito balay. Tapno nakapaginiliw kami kuma. Mailiwak mo't kan kadakwada. Kailiw mo ida, ngam di da kamot kailiw. Iso asaan nga imay ditoy. Tawan nga min maitad mo ken kuana. Agmulagat ka mamat lablin. Abay, di mo pa'y nadlaw day ta? Huston, di mo kumamot unay saktan tiriknak. Di na siguro nasangot imay dito eh. Idi pa'y lang anadlaw ko, nga da idumduma ti inam kada kayo nga anak na. Tilang at da maitid na kankwana ti kayat na. Ang si kangawan maitid na, di nakakayat. Mami, apay nagsangsangit ka. Sa anak nga agsangsangit, anak. Napulingan naklaang. Linadlad ko nga minti matag. Ikatag ti puling mo, Mami. Ay, awanin anak ko. Ano yati masida? Magisina ka nagkapoy ti trabaho. Adawgot ti kamuti nga inigdak iti bagong kan kalamansi. Mangan ka din, taigawan kan? Peste, ti kastoy abiyag. Agtrabaho da tao iti husto. Nga mawan pa'y naimas nga ipasangom met. Mangted ka iti igatang iti naimas amasida. Iduldulin mo mati kwartam. Saka agriri. Anya? Ha! Salbakit de! Apay nagap-apa kayo ka ni Daddy, Mami. Ko anak, agat-atap ngamin ni tatang mo. Ay, nauma ako na. Agpalas ka, tapumanaw tan dito eh. Tarasam anak ko. Papananta, Mami. Mapanta ijayan dalolam. Ay, jak pa'y napnapan ijay, Mami. Adayo ka di? Kunam idi ang masapul ng ada kwarta apagplete ta. Ada ka di kwarta ta?
ta, mami? Inlakok ti may sang alahas ko. Sige, darasam. Tama nga no sumangpat ni dadim. Nay, handa kayo mat, Loveline, anak. Ni Roger ngay. Anak, agmano ka ni Lolom. Agmano ak, lolo. Ay na. Nagpintas ti apo ko ka. Ay, Silya, bakit? Ada Loveline kan ti anak na. Di kay tumagaray. Tama nga no makaraing to'y ubay. At ang aming trabaho ni mami na. Tatang, ayan ka di dagiti kakabsat ko. Ada trabaho da, anak. Tunggal Sabado ti panagawid da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan na ipaidam apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan na ipaidam apammatag. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wow, nagpariir dito'y paraangan, mami. Wan, anak. Ay, kayat ko ti mapanijay kamasitasan, mami. Ado ti tuwato ijay. Buyaak idang agtaytayab. O sige anak, ngam di ka umadadayo, ha? Wan, mami. Ninanang, di na kami pa'y kailiw nga agina. Amo nang adda kaming kanilovi. Ngam di pa'y rimwar ang makisarita. Adda ko malugan. Tagsubli kami laangan nga agawid. Awan mo't ngami ng tilugan, no kastoy amalaman. Nakaturog ka din ni Lovey. Hindi mo mat kadwari muar iti silid. Wan tatang, nakaturugan. Nabannog siguro. Tanaulaw itay ijebas ang nagluganan mi. Apay adiyo kadwa ti asawam nga imay pimasyar. Di na mo nga imay kami, nanang. Linibasan mi ngamin. Nagalas ka ti aramid mo. Kalinibasam ti asawam. Amuyo ka di, nanang. Tatang. Adda amin kan kuwa na ti galad asaan anasayaat. Imut kan kirmat. Nagungat. Kan kang runaan iti amin. Nalaing nga agatap. Nagdakas ti aramid na. Isu akagurak. Anya? Agpaiso ka diti bagbagam, anak. Pudno, tatang. Sa anak ang naragsak iti den na ti impaasawa yu kanya. Anak, apay nga imunag kay ti siled ti baby akasinsin mo. Ado ti nakitak at chocolate. Tinapay, kan gatas iti unag, mami. Ikandak man mat, mami. Pudno ka di nga adda kakasta, ija una. Wan, mami, naikabil iti basit a cabinet. Anak, saan kan nga umunag ijay, wen? Inta gumatang iti lollipop mo. Ha? Agpaiso, mami? Gumatang ta iti lollipop ko? Wen, anak ko. Intan, sa anak nga agul-ulbod. Ngam,
Apay ngay adidak kayat nga ikan iti adday iti cabinet da, mami. Saan mo apakibyangan dagijay? Ta saan mo ako kwa? Nalawag ka di, anak. Napintas ti anak yu kan ni Roger, Lovelyn. Tatang, Ngam, kasano ngayon ti biyagyo? Takunam, asaan ka anaragsak iti den na ti asawam? no kumanagkadkadak idi pinilit dak ang makiasawa kan kwa na. Saan ko maakastoy ti biyag ko? Naragsak kami kumaga ni Jared. Anak, Kano mabalin. Jakon kayat nagsubli kami iti den na ni Roger. katala. Agyan kayon dito'y balay. Tatang, Pasensyakan ka na kami kaninanang mo No pinilit da ka ang makiasawa ide ka ni Roger. tatang, Ngamsapay kuma. Taagbalbaliw to ti asawam. Tapno agbalin ang naragsak ti pamilyayo. Nay, apa yan? Kasla marigrigatan ka, Barok. Marigatan na ka talaga, tata. Agpatulong akman. Ta nagsakit ti tiyan ko. Itayak ti nagkarasubli ti CR, tata. Nay, anya yatikinan mo? At naginatang ko alamas, tata. Gaputawan ni Lovelyn nga gluto. Kinilaw kon. Ay na, si makiti tiyan kon. Ay na, delikado ti agkilaw iti sana sa diwa nga ikan. Sige, taipan ka ni di ospital. Alaman nga ro, tata. Agkapsuta ka talagaan. Agbalin ka ngamin anasayat iti asawam tapno di nakapanawan. Ure asino a babae, no nalabas ti asawa na ay pumanaw. Anya ngay ita. Imbaga na kandidaytakan ka, tata. Sana nga imbaga, angam agkakaaruba tayo. Makitkitak dagiti sana nasayat nga aramid mo. Isong agbalbaliw kan, no napatagkan ka ti pamilyam, Roger. Tinasayaat. Agsubli kayon iti pudir ti asawam. Taik kampay iti sabali agundaway. Kasaritam anaimbag. tatang. Tano talaga saan nga agbalbaliw. Ay, siya kun ti mangibaga apanawan yaw. Kanayon ada kayo kaninanang titinungtungpal ko, tatang. Bayandak kumamot amang gaddang ita. Tatalaga adyak kayatan ti agsubli kan ni Roger. Kas iti kinunak. Ikampay ti asawam iti may kadwa agundaway. Tano talaga saan nga agbalbaliw. Siya kun amismo ti mangibaga apanawan yon. Nakapanawan ni Lovelyn kan ti anak na. Ngam nadagsan ti barukong ko. Iti anya aga po, lakay. Makonsensyaak. Tasaan ang naragsak iti den na ti asawa na. Kaasimat ti anak ta. Saan ka di adakdakas no ni Jared tinagtinagan na? Agore ka. Apayakas la di akon makitkita di tao. Kimaro ti panagbarbartek na. Idi nakiasawa ti anak ta. Nasaktan siguro Ang amita. Kaslawanan dito'y ayan tayo. Amangan kit di no adan asawa na. Ay, anya ngay ita ti aramiden ta. Jack amo. Nga mapanak to iji ayan da Lovelyn. Tabi si taag matida. Nabayag aditan napnapan ijay. Manipod adan anak ti daduma nga anak ta. Impamay sata ti apo ta ditoy. Ngam di ta pa'y pinasyar da Lovelyn. Adayuda mo ngamin. Ang, sumarong kartayon to, ijay ayanda. Imbag ta si Mang Patkan bakit? Kunak no mataya kon. Imbag ta nakita nak ni Tata Miguel akaaruba.
Kat impan na ka di ospital. Imbagkat, ta saan ka abang kay anadanon mi? Dung awan na ka di no nataya kon. Adda nga tapay agtedted alwak. Ita ta napigsa ka kat kanayon naktumanan a pasangitan. Ha? Kanayon nak analiday iti sidong mo. Kanayon mo asaktan tiriknak. Bakit? Nariknak ti importansyam. Idinagrigatak nga awan ka. Kasapulak ti mang tulong kanyak ngam awan ka. Gapu ta masadot ka nga agluto. Inaramid mon akilawan ti saan arumbang. Patayam ti bukod mo abagi. Oh, adto'y ti kape a pinatimpla. Agyamanak bakit? Wan gayam. Kumusta nga iti papanyo iti lugar yo? Aging gaita. Jaklat tamarik na ti pamatag dagiti naganak ko kanyak. Nangruna ni nanang. Ha? Ubing kami pa'y idi. Nadlaw kon akay kayat ni nanang dagiti kakabsat ko ngam siyak. Awan na aramidak. No di mapapal. Ididimtang ka iti biyag ko. Jak nakarik na iti pamatag mo. Awan ka di ti karbengak ama ipatag. Ha? Naliday ti biyag ko. Tasipod ubingak. Naipaidam ti pamatag kanyak. Sa itang adan asawa. Awan lata pamatag amariknak. Bakit? Kaano nga agbalbaliw ka, Roger? Kaano nga ipariknam ti pamatag mo kada kami iti anak ta? Sika ka din dayta, Jared? Kimutong ka nabasag ka. Ita lang ang makita ka Ada trabaho iti sa bali a lugar. Kastagayam. Dandani di ka nabigbig. Manang, mabalin ka di nga umunod ta di ta kantin. Tagsarita ta. Sige. Nga mabita laang ha. Ta mga no awan ton maluganak nga agawit. Un manang, saan ta nga agbayag nga agsarita? Ala, Intan. Nabayag basit adi ka nakitkita. Tapi manaw ka ije purok tayo. Kumusta kan? Ada ka din asawam? Manipod nagsina ti dalan mi kin Lovelyn. Ninamnamak nga agsinadan tong agasawa. Tapno agsinubyan kami. Ngam napayak manang. Iswa na gininumak. Tapno makalipatak. Awan na sayaat nga itdan ti arakan ka. Saan ka di asayang laang ti biyag mo? Numang namnama ka iti awan? Lipata mo ti kabsat ko. Addan anak na. Sika, baro ka pa'y laang. Mangkita ka niti sa bali. Manang, agmay-may sa ni Lovelyn iti biyag ko. Ngamparparigatam ti bagim no kasta ading ko. At daanan asawa ni Lovelyn. Agtalinad iti lagip kan puso ka. Ti babae nga inayat ko, manang. Amuyo ka diyan nagkita kami ka ni Jared. Kat naibaga na nga awan pa'y kan mo asawa na. Tanam namaan na nga agsina ka no da Lovelyn kan Roger, tatang. Ay, anyan anasudi nga ayat dayta. Talaga anapod no nga ayat. Oray ni Lovelyn ididanda ni makiasawa. Naibaga na kanyak nga agnanayon ka no ani Jared ti ay ayatin na. No saan kami kumaidi anak ibiyang. Mabalay na. Asaan ana ipaidam kadakwada dayta apamatag ken ayat. Agbabawi kayo kadi, iti panang pilit yung makiasawa ni Lovelyn, tatang. Idi nakitak tiliday ti kabsat mo, nakaamirisak. San arumbang adiktaran ti puso ti may sa atao. Uray anya ti kasasaad ti may sa atao. Adda karbangan na nga agragsak.
Addan na talgad at trabaho, bakit? Kinsinas kan katapusan ti panagswildok. Nakastra ka kas janitor. Ngam, ayos lang dayta. Nasayat no kasta. Ken nadalos at trabaho dayta. Agurnong ta, para iti anak ta. Nasayaat. Taamom itan a panunutan dayta. Nakaamirisak matan bakit? Kan husto ka. Pulos adi ka batag. Iso nga ita, nagbalbaliw akon. Ipatag kan ayatan ka bakit? Katagkidawak iti pamakawan mo. Ikan na kumay ti gundaway ko amang ipanagnak iti panagbalbaliw ko. Nagsayat dayta adenggan, Roger. Sapay ko ma. Tagtultuloy ti panagbaliw mo. Wen bakit? Ikarik. Napanunot ko ti masakbayan ti anak ta. Isong agbalin ako na nasayahat nga asawa kan ama iti pamilyata. Kat panghasim ko ma, di nakisinsina. Roger. Agbalbaliwak para itinasayat a masakbayan tayo a pamilya. Nagbiit ti panaglabas ti aldaw, Roger. Manon abulan ti napalabas. Kat ita, adamot ti nagbaliwan to'y balay tayo. Limagda dagiti adigi. Kan adda pa yung dua asilid. Wen bakit? Silid ni Lovie ti maysa. Kan para iti bisita ti maysa. Nasayaat no kasta. Ininutan ta padakkalan to'y balay tayo. Ngamin, agreklamo ni nanang mo. Awan ka no pagturugan na ditoy. Kababain ka no mapanda makiturturog latan di ta kaaruba adakal ti balayda. No kasta pumasyar da ditoy. O sige, adaken ka dahita lakay. Nasayaat mo't, numapadakkel tato'y balay tayo. Naragsakak kita bakit? Gaputa sanak nga insina. Agdanagak, tamang ano agsinublan kayo kini Jared. Awan dayta iti panunot ko. Gaputa pinanunot ko ti anak ta. Kan maysa, nagbalbaliw kan. Iso nga awan gapuna nga isina ka. Agyamanak bakit? Bakit? Ay ayatan nak ka di? Roger. Kayat ko lang amangag. No ay ayatan nak mat lablin. Wan. Ay ayaten ka, Roger. Kat namnamaak ti agtultuloy a panagbalbaliw mo. Nanang, adda insangpet ko apara kada kayo. Inggatangan kayo itinapintas a duster. Kat t-shirt mat kan ni tatang. Adto yo, kitaan nyo. Ha. Kitaak man. Nay, nagpintasan na bestida, anak ko. Ay, naagyaman ako na, Lovelyn. Kat, kumusta kayon kini Roger? Nasaya aton tilinangan mi, nanang. Naragsak ka kadiitan. Ngamin, nagbalbaliwan ni Roger. Nanakman, kan manangipatag nga asawa. Maragsak anak para kan ka, anak. Katagyaman, anak. Tasim marungkar ka. Gaputa kailiw kamutan, anak ko. Jak lang amin mapanawan dagiti aw-awirek akakaanakam. Wan nanang, maawatag. Inton mabinsan, masapul akadwam ti anak ken asawam, takailiw mimut idan. Wan nanang, inton sumaruno, kaduwak to ida asumarungkar kada kayo. Kunak no di kan makita, Lovelyn. Inururay ko ti panagkita tamanan. Siya ko na mismo ti imay dito'y balahiyo. Gaputa kayat ka akasarita. Nakasaritak namin ni Manang Mayla, maipapankan ka.
Lovelyn, Orayam kanu ti panagsinami ka ni Roger. Ngam, saanan ang mapasamak day ta, Jared? Gaputa nagbalbaliwan ni Roger. May sa itan anasaya at apadre di pamilya. no kasta. Awan na talaga tinamnama nga agsinublian ta. Nalabit asaan adata tinaituding ititunggal maysa. Iso nga ita, panunutam ti biyag mo. Damag ko aday talaagin inom iti arak ti aramidam. Lovelyn, Maasyan ka iti bagim, Jared. Nagkutungkan. Di mo kumaurayan nga agsakit ka iti nadagsan, sakbay nga agbalaw ka. Panunutem tinasaya at amasakbayam. Lovelyn, Ijamon ti arak. Kat baliwam meten ti mangrugi. Para itinasaya at amasakbayam. sige, Lovelyn. Agyaman ak iti dayta na sa uma. Manipod ita. Agbalbaliwak maten. Katsapay ko mga roda. Taagtultuloy. Tinaragsak a pamilyayo kan ni Roger. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo itaalawas, anapaulwan. Naipaidam, apammatag, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Steph Mero Nalika, ken itimat direksyon, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.